June thla 23 thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Kan YouTube channel nifatin thawng ai tawntu Chin mipi nan umnak cio ah nan dam lai tiah ka ruah. Le tuzaan lei kan zohṭi dingmi hi Thantlang khuachung sac ralhrang nih cheukhat mipi ralkap an umnak an lakmi le an chutmi hna kong kha kan zohṭi hna lai i Thantlang dirhmun pawl kan zoh hna lai. Cun Khampat khuapi le Kanan khua bomb thlaknak ruangah tualchung mi pakhat thi minung pakhat tha an tong timi thawngpang kan theih. Sac ralhrang nih mipi lei Khampat lei mipi or Kanan lei mipi pakhat a kan thah piak. Bomb thlaknak in pakhat a nunnak a liam i Khampat lei thil a cangmi kong pawl zong kha langhter awk a ṭhami kan van langhter lai. Cun Kanpalet peng ah sac ralkap nih drone nih bomb an thlak i ralrialmi nufa hna pahnih an thi timi thawngpang kan theih. Kanpalet khua ah ralhrang nih bomb an thlak i bomb an thlaknak ah nufa hna an thi timi thawngpang kan theih. Kha kong zong kan zoh hna lai. Cun NUG ralkap nih PLA, PLA sakhan an luhhnawh. Myoyan pengkomh chuahtak ding in an fial hna kong PLA nih an thanh. Hin zong thawngpang a biapi ngaimi si a tanglei kan zoh te hna lai hrifian ka van tuah te lai. Cun Myo Myo peng tualchung mi panga sac ralkap nih an tlaih hna hnu ah tuksaphur in an thah hna timi thawngpang kan theih. Ralhrang nih an tlaih mipi le an tlaih hna hnu ah zohchia tuk in an thah hna timi kha thawngpang kan theih i thil sining kha tanglei kan zoh te hna lai. Cun Monywa peng PDF chungtel in chungtel pakhat sac ralkap sinah aa fawn. A tangmi dang zong tlaih hna ding in sac ralkap a forh hna timi kha thawngpang kan theih i tuzaan lei kan zohṭi dingmi pawl hin thawngpang ṭha a um lo. Thawngpang chia lawngte tuzaan lei cu thawngpang kan ruah hna lai i mipi hna ngaihzia tu nan thiam lai timi zong kha nawl hmasa ka van i duh hna. Thawngpang ṭha a um lo, thawngpang chia lawngte a si timi kha tuzaan lei ah van chim sa ka duhmi a si. E thawngpang chung ka luh hlan ah ka chim tawn bantukin atu tiang kan YouTube channel thazaang pek nak in subscribe na kan tuah piak law cu subscribe kan tuah piak ve ding in kan sawm hna. Asiahcun thawngpang chung ka lut colh hna lai. Thantlang khuapi kahdohnak ah kap hnih in thi le hliam an um. Sac ralkap nih vanṭhio in an lak khawh ṭhan timi kha CNFA lei in spokesperson a simi Salai Ṭhan Hnin nih a chim. Le Salai Ṭhan Hnin nih a chimmi kaa ring ko lai i keimah zong nih thawngpang cu ka theih ve ko nain Amah chim ning te kha tanglei ka van langhter lai. I mipi nih nan fian khawh deuhnak ding caah a reltu in ka van rel piak hna lai i duhsa te ngaih khawh van zuam timi kha van chim chih ka duhmi a si. Chinram Thantlang peng Thantlang khuapi chungah Chin Chinram ralkap CNA CDF ṭangṭi ṭangṭi phu le sac sac ralhrang karlak ah pehzulh in kahdohnak a fak i kap hnih in a thimi le hliamtuarmi an um ko CNFA in chimnak nawlngeitu Slide Thani nih a chim. Sac ralkap nih June thla a zarhkhatnak ah Hakha khuapi in Thantlang khuapi ah ralkap thazaang le hriamnam thazaang an chap hnu ah June thla nihra nithawk khan Thantlang khuapi chungah kaphnih karlak kahdohnak a fak tiah theih a si. June thla nihra nithawk khan kaphnih karlak kahdohnak pehzulh in a fak i sac ralkap nih drone le hriamngan kahdohnak kahdohnak pawl zong an tuah chih. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap a thimi le hliamtuarmi an um i Chinram Chinram ralkap lei zong in an nunnak liammi le hliamhma tuarmi kan um ve, tiah CNFA in chimnak nawlngeitu Salai Than Hnin nih cun Chinland Channel ah a chim. Thantlang khuapi chung kahdohnak ahhin sac ralkap a thimi le hliamtuarmi zong an tam ngai ko nain kahdohnak pehzulh in a fah cuahmah caah an milu zat tu cu dikthliar in hngalh khawh a si rih lo. Thantlang khuapi lak ṭhan khawhnak ding caah biatak tein a cawlcangmi online ah tlang a auh cuahmahmi Thantlang Township Federation TTF zong nih Thantlang khuapi i a ummi Vanṭhio inn Vanṭhio inn cu kan ralkap nih hnu an pil tak chung. Thantlang khuapi ah hin pehzulh in kaphnih karlak kahdohnak a fak cuahmah. Thantlang khuapi tualchung mi kan zaam dih cang i Thantlang peng tualchung mi kan zaam ti nakhnga lo mizapi nih kan ralkap hna caah pehzulh in nan kut nan rak sam cio rih naklai kan in nawl ko hna. Kaphnih karlak kahdohnak caan chung ah hin sac ralkap a thimi le hliamtuarmi an tam ngai cang tiah nihin zing ah tlang an aunak ah an chim. Thantlang khuapi cu Chinram ralkap hna le sac ralkap nih zatceo veve an humhak i sac ralkap nih an dihlak in an humhak khawh nakding caah an thazaang an chap. Chinram ralkap hna zong nih Thantlang khuapi chung in sac ralkap pawl an chuah khawhnak hnga lo pehzulh in an kham hna i an kaa cuahmah hna tiah theih a si. Alright, ka van rel dih cang bantukin. Ka zawn keimah nih van bia chap zeidah ka duh ti ahcun Henry Van Thio inn hi an lakmi kong hi The Chinland Information or ka page ah siseh YouTube ah cun ka langhter rih lo. Asinain ka le dak dak pawl nih an langhter cang ko caah khan van fianter law ko ning law Henry Van Thio inn an lakmi hi lak lo awk an ṭha lo. Zeiruang dah lak lo awk an ṭha lo ti ahcun RPG nan thei ko la dah ti RPG cu bom ngan taktak mi khi si. RPG in an kah hna. Cun drone nih bom an thlak pah hna. Cun hriam nganpi in ralhrang nih an ṭhuat hna i i an ṭhuat hna karlak ah cunglei he tanglei he an kah hna lio ah sac ralhrang pawl a thlithup in an ra i Henry Van Ṭhio inn tanglei ah an ra chuak. Le kan ralkap pawl kha tangah cheukhat an um i cungah cheukhat an um Henry Van Ṭhio inn bak ah. Le ralhrang pawl kha Henry Van Ṭhio inn chung an lut i Henry Van Ṭhio inn tang le a cung bak in Henry Van Ṭhio inn chung bak ah kha mu a tang le cung in keimah ka va kalnak kha si ko cu na hmu ko lai ka The Chinland Information page zongah khan ka tar cang ko keimah ka va kalnak kha si. Henry Van Ṭhio inn khi a cung le tang um i mah cungah kha kan ralkap pawl an um i a tang ah sac ralhrang pawl um. Le a cung le tang bak ah na ṭhuat i cunglei jet fighter sorry drone le RPG nih Cun hriamngan hriamngan a dang nih a bawmh rih hna i ralhrang pawl nih hmun ah te lam an sial i kan ralkap kha lut hnawh hna. I Pathian a ṭha kan ralkap pawl an him dih i an nunnak a liam lomi kha ruah ah lawh Pathian a ṭha taktak. Inn cung ah an zuang hna i an him le pahnih belte cu Alan chung a lang cang bantuk in khan Thantlang CDF pakhat le Hakha CNA pakhat a tang ah ummi pawl pahnih belte cu an luat kho ti lo. A hmun ah an kah than hna i atu tiang zong an ruak lak khawh a si lo. Le zeidah van langhter ka duh ti ahcun atu tan Henry Van Ṭhio inn an lakmi hi zakate lak lo awk hrimhrim an ṭha lo. Kanmah zong si cio si law kha zakate an luat khomi hrimhrim kha khuaruahhar khi si. Kanmah zong si cio si law kha cu kan luat ve hlei khi thluk hna ngei pa lomi a pa pa lomi cu an luat la lo. Inn cung tluk a sangmi bak i zuan i chuak kho cu an mak taktak khi si. Le kan ralkap hna Pathian nih a kham hna i tampi an luat. Le Henry Van Ṭhio cu an lak. Asinain hi a donghnak si maw si hlah mipi ralkap nih an tlaih ṭhan ko lai. Le Hakha kan ah khan sorry Thantlang Henry Van Ṭhio in i kahnak ah sac ralhrang lei hi a thimi hi an ruak a tlawm bik pathum cu an hmu hna. Le a dang pawl in cu lam hla deuh i kami si caah i kapa in cun fiangte an thei kho hna lo minung pathum belte in cu a ruak hi ralhrang lei thimi pathum an hmu hna i hliam cu an tam. Cun ralhrang lei meithal ti pawl zong kan ralkap hna nih an lak. Le Henry Van Ṭhio chikkhat kan van sung ruangah hin mipi kan lungfak tuk hlah sehlaw kan ngaihchia hlah seh ti ka chim ka van duh. Hin kong chim ka ka tim lo nain TTF kan ti ko la cu Thantlang i ka le fundraising an kawlnak ah an chim cang caah kha ka hei langhter ve bia kha si le ka dak ah kha rak ruat thlang law le zei si poah ah he Henry Van Ṭhio hi chikkhat van sung ruangah mipi lawngdong in le hnabei dong um hlah u. Kan ralkap hna nih a ṭha bik khua an khan ko, a ṭha bik an kalpi ko lai. Mipi nih kan rian cu mipi kan rian cu tangka thawh, thlacam, kan ralkap hna thazaang pek kha a si ko. Mipi nih ṭha tein kan ralkap hna thazaang kan pek khawh hna i thla kan campiak hna i tangka pe zong kan thawh i an ngeimi hriamnam an zel khawh ahcun teinak cu kan hmu ko lai. Teinak cu mipi kut ah um timi kha chim ka van duhmi si. Thantlang kan ralkap an thih ruangah sung, kan sung thlu tinak si lo. Ralhrang lei zong thimi an tampi, hliamtuar mi an tampi ve. Ya tu lo se ralhrang he ana bak in ti ko si lo. Myo Hlang rian a chawngtu Yemeo nih khan ana bak in a kalter mi hna si i chikkhat khi van um chung hna selaw ti khan a caan phak tikah utlak in kan ralkap hna nih an ṭhuat ve te ko lai. Hihi a donghnak si lo i a hramthawk lawng a si rih. Dothlennak timi cu a caan ah a kan tei caan um lai, kan tei caan um lai. I i tha dih taktak le ci i mit dih taktak ca um lo. A donghnak ah cun kei ka hmuhnak cu cabuai cabuai cung thatho kha si ko lai. Cabuai cung ti tikah kha kan Chinram na kan pe la maw? Na kan pe lo cu pehzung kan i do lai hei ti kha si ko. Kan pek hna la ti si le meithal chiah. Meithal chiah ti tikah a si ahcun na umnak ah va um. Kawl, Kawl, Kawlrawn ah va um. Chinram ah um ti hlah. Ralhrang pawl kha ti si ko lai. Nan kan pek hna la lo an ti si le a kan pek hna lo tiang doh si ko lai. Amah mah tai la kanmah kha si. Le ralhrang zong nih a kan thah dih cek kho ful hna lo pakhat hman tan lo pakhat hman tang lo in ralhrang nih cun kan kan ci a kan mit kho la lo. Cu ve bantuk kanmah zong nih ralhrang pakhat hman tan lo in an ci kan mit kho ve hna lo. Atu lio i dothlennak ah teinak lam pakhat cu lungthin i tei kha si. Anmah maw lawng a ṭhawng deuh, kanmah dah kan lawng ṭhawng deuh timi kha si. Myo hlan ah kan lawng ṭhawng deuh ahcun kan tei lai. Kanmah nakin Min Aung Hlaing lawng ṭhawng deuh sehla kan tei lai khakha si. Le zeiseh poah ah a dong tiang kalṭi hna usih timi kha ka sawm kan duhmi hna si. Thantlang kong cu khavial si sehlaw a dang le kan zoh ṭhan hna lai. Ka zawn thawngpang chia si hoi lai. Khampat khuapi le Kanan khua bom thlak ruangah tualchung mi pakhat thi, minung pakhat thah a tong timi thawngpang chia kan theih hoi. Le thil sining tang le kan van zoh ta kan zoh ta hna lai i Kawrong lei nih thawng an pek nain Siahan ramṭhen Kale le Tamu lampi cung i a ummi Khampat khuapi le Kanan khua ah sac ralkap nih nihnih chungah cunglei in voi hra leng bomb an thlak i Kanan khua tualchung mi pakhat a nunnak a liam kong theih a si. India plus Myanmar ramri pehtlaihnak lampi cungah a um i chawlehnak ca zongah a biapi ngainak Khampat khuapi cu a luancia June ni sarih thawk khan sac ralkap India hrambunh Meitei hriamtlai phu Shani ralkap SNA, Phisawṭhi le Phisawṭhi tiin an dihlak fawn thazaang 300 hrawng nih Kalaymyo le Tamu, Mawlai tiin hmunthum in an fuh tiah theih a si. Khampat khuapi rallei thonglaknak hrampi nih cun June ni 20 ah khan Khampat khuapi kan humhak khawh ṭhan cang tiah sac ralkap nih an thanh nain nizan June 22 tiang kha 22 tiang khan khuapi chung number one sang ah kaphnih karlak kahdohnak pehzulh nih a fak. Nizan i sac ralkap cunglei kahdohnak ruangah cun Khampat khuapi pawng i a ummi Kanan khuami Lalplanmoya kum 34 a nunnak liam. Cun Kanan khua tualchung mi hna umnak inn cheukhat zong a kang i a rawk. Cu bantuk ṭhiam in June 21 zong ah khan Khampat khuami Khampat khua ah a lutmi sac ralkap pawl nih tualchung mi pakhat an thah tiah an chim. Khampat khuami cu Khampat khuapi cu NUG cozah in rawnvennak vuanci zung tangah a ummi ralkap hna le ṭangṭi phu hna nih a liamcia kum thong le kum 23 November ni sarih ah khan an ra lakmi a si. Hi ah kaa zawn te ah NUG le ṭangṭi ralkap ṭangṭi phu hna an lak timi hi si loin KIA hruainak in ra lakmi si mu. KIA hruainak in Khampat lampi Khampat lamthluan le Khampat pawl cu an lakmi si. Le kaa zawn keimah nih zeidah va bet ka duh ti ahcun ka le karong le thawngpang ah hin pakhat a van dik rih lomi cu pakhat an tha timi hi ralhrang nih thami si lo i a ba phi mipi le tleirual pakhat an tlaih i PDF uniform angki an hrukter i amah kha mipi le a thater an thater le ralhrang kut in thim si lo ralhrang nih an tuahter mi kha si. PDF min chiat ding ah ka mipi nih kan fian a hau ti ka chim ka van duh i zei si poah ah online song ah tampi nih Khampat khuapi cu sac ralhrang nih an lak cang ti an ra aupi an phuang cio ti. Asian the Chinland Information nih a dik lo a man lo. Khampat khua hi sac ralhrang nih an la lo. Khampat khua luka hrawkhrang mipi mipi ralkap mipi a zam lomi ralhrang nih an tlaihmi hna an um caah ralhrang nih ralphaw ah a hman hna i mipi ralkap nih kan mipi kan khen sual hna lai i an thi sual ti an phan caan hnu an sau chung timi kha The Chinland Information nih kan aupi cang. Le ka chim bantuk ah tu ah media dang zong nih an van langhter ṭhan i Khampat khua hi sac ralhrang nih an la lo. Sac ralhrang nih mipi ralkap mipi le an tlaih hna caah mipi ralkap nih sang cheukhat ti sang cheukhat pawl kha an sau tak chung i mah an sau takmi kha ralhrang nih li le hrawhrawl in Telegram ah siseh hmun dang ka dang ah an post. Khampat kan ting cang tiin i mah an ti an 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 tuahmi kha mi Lai ca siseh, Mizo ca siseh, Falam siseh, Kawl siseh ti khi Tidim ca te pawl siseh ralhrang ṭialmi kha an i lak i online an langhtermi si. A tak ti ko ahcun Khampat hi ralhrang kut ah a um lo tu hi. Maw mipi belte cu an zaam ngawt dih cang. Ralhrang nih an tlaihmi lawng kha an tang. Le mipi ralkap nih an phomh ṭhan hna la, an din ṭhan hna la. Khampat ko ah hin thinphang tuk ding a um rih lo. Ka le ummi khi an thazaang a ṭhawng. NUG ralkap an si. Cu RCDF an si, UR, URC an si, KIA, PDF pawl a dangdang. Ke KG pawl i phone in ka le khi hmunhma ralkap mipi ralkap an tam tuk. Le an ṭangṭi an ṭangrual ahcun an tai ko lai. Cucaah mipi kan lungdong tuk ding le lungrethei tuk ding khampat kong a um rih lo. Lawlaw seh kan mipi an himnak ding caah mipi ralkap nih lam an on piakmi hna kha si. A caan a phak tikah mipi ralkap nih an den ṭhan hna lai, an ṭhuat ṭhan ko hna lai. Inn belte cu Kanan hrawnghrang kha a kangmi tam ngai cun Khampat lei zongah inn a kangmi tete a um. Jet fighter bomb thlaknak in siseh, drone in bomb an thlaknak ah inn le lo a chiami tete zong a um i atu tiangah Thawngpang kan theih khawh tawk in cun kahdohnak pehzulh in a kal ko timi kha a si. Le zei si poah Khampat mipi inn le lo a kangmi a inn le lo a kangmi Kanan mipi zong The Chinland Information nih nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna timi kha Khampat kong he pehtlai in chim ka van duhmi a si. A dang kan lut hna lai. Kanpalet peng ah sac ralkap nih drone in bomb an thlak i ralrialmi nufa hna pahnih an thi timi thawngpang ka chia kan theih hoi. Thil sining tanglei kan zoh hna lai i atu zong hin thawngpang chia si thauthau. Chinram thlanglei Mindat peng le Kanpalet peng ramri i ramri i a ummi Kanpalet peng Yuktong khua pawngah sac ralkap nih drone in bomb an thlak ruangah lothlam i ralrialmi ralrial in aa dormi nufa hna pahnih an nunnak a liam kong tualchung mi nih tualchung mi cheukhat nih nihin June 22 ah an chim. Nizaan June ni 21 zan suimilam suimilam 11 hrawng ah khan Mindat peng ramri Kanpalet peng i a ummi Yungtong khua pawng pawng lo thlam ah a dormi tualchung mi hna cu rallam sialmi sac ralkap pawl nih drone in bomb an thlak hnawh hna tiah theih a si. Sac ralkap drone bomb thlaknak ruangah cun kum hnih ngakchia pakhat le hringtu a nu tiin sualnak ngei lo tualchung mi pahnih an nunnak a liam i minung pathum nih hliamhma an tuar tiah tualchung mi pakhat nih an chim. Cu bantuk ṭhiam in nizaan 21 zan suimilam pariat le cheu hrawng ah khan Kanpalet khuapi nichuahlei hmun ah sac ralkap nih jet fighter in voi jet fighter pakhat in voihnih tiang bomb voili an thlak i zaanlei suimilam panga hrawng zongah Wave 12 vanlawng in Kanpalet peng chungah voiruk hrawng bomb an thlak tiah theih a si. Mindat peng le Kanpalet peng chungah hin sac ralkap thazaang thonghnih hrawng nih rallam an sial pinah conglei kahdohnak, drone kahdohnak le hriamngan kahdohnak pawl zong duhpaoh in an tuah i rallam sialmi sac ralkap pawl le Chin hriamtlai phu hna karlak ah nihin tiang kaphnih karlak kahdohnak pehzulh in a fak tiah theih a si. Leka cun zeidah keimah nih van pe chap ka duh ti ahcun atu lio ah a dik a hmaan mipi cheukhat lai leikuang ah ai dormi hei ti thlam ah ai dormi tete tampi kan um. Lo ti poah ai dormi tete kan um. Lo ti pawl ah ai dormi le leikuang ti poah ah ai dormi hi a thimi an tam ngai cang. Kanmah Laimi chung ah siseh, Chinmi chung siseh. I a si khawh ahhin cun mipi lei he thlam ti pawl ah siseh lo i lei leikuang te pawl ah i dor lo in hmun dang ka dang tu ah a hlat deuhnak ah a himnak ah i dor lawlaw cu i dor rung timi kha keimah zong nih forfil kan duh mi hna si. Sac lo ah dormi pawl khi meikhu ti pawl chuah tikah ralhrang nih hramhram an thlak mi si lo cu khi khi mipi nan si an thei ko ba an thlak mi an thlak mi si lo. Mipi ralkap an um rua ti an ruah i drone in bomb an thlak i mipi ralkap tu si lo i mipi lei tu nan ra si tawn. Le atu lio kan atu lio cu ral ralram ah hin sac ralhrang le mipi ralkap he an cawh. An caw tikah an umnak khi nai tete an um hna i meikhu tete i dawi in drone an thla i an kap tawnmi si. Cucaah kahdohnak a umnak hmun khua le ram hrawnghrang ah hin cun a si khawh ahcun lamhlat deuh ah i dor le meikhu ti pawl ralhrang nih a hmu lonak a hmu lo deuhnak le ralhrang pawl he nan na nei lo nak hmunhma ah hin i dor khong lo um khong timi ka chim ka van duhmi si. Atutan zong kum hnih nga chia bak ralhrang nih drone thlaknak bom ah drone bom thlaknak ah an nunnak a liam ko. Zeitluk dah pam mu. Chinmi kan tlawm chachap he zeihmanh thei lomi ngakchia tiang ralhrang nih kan tha piak cang. Le zei si poah ah kan him khawhnak ding caah ka chim bantuk in um kho le cawlcang kho ah i zuam hna usih tim ka chim ka van duh. Atutan drone bom thlak dang in nunnak a liammi chungkhar nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna. Pathian tu nih in hnem ko hna seh timi kha van chim chih ka duhmi a si. A dang ka lut hna lai. NUG ralkap nih PLLA sakhan an luhhnawh. Miyin pengkomh chuahtak ding in an fial hna kong PLA nih an thanh. NUG ralkap zong hi a herh lo ah thil an tuahmi tete a tam ngai le an kan neng pa cang lihchim lo te. Sisi hi an ṭangṭi ko nain hi bantuk tete amah te um komi ralhrang hmanh do lo in amah amah mipi ralkap lei hna va do veve hi ai dawmi thil zong si lo i a dikmi thil zong si ah ka ruat lo i an ka neng pa an ka sim pa cang. Kalemi ralhrang mipi tangka an hal ning le mipi phone an chut ning ti pawl le an chut ning ti pawl thawng ka thei ngai caah kha kei cu ka rem lem hna lo timi kha chim ka van duhmi si. A tanglei thil sining kan zoh tu hna la. NUG cozah runvennak vuanci zung tang i a ummi Yeyin District Command PDF ralkap thazaang 80 hrawng nih nihin nizan maw June 22 ah 22 ah four motor pahnih he Yeyin peng khuate pahnih i a ummi PLA sakhan an luhhnawh kong People Liberation Army PLA nih an thanh. PLA he sac ralhrang le ṭangmi an si lo cu mipi ralkap dawn si cu People's Liberation Army an si cu amah te um ko mi amah le ṭanter duh i ṭanter duh ruangah amah le an ṭan duh lo ruangah va kal i an sakhan te pawl va ka timi NUG ralkap cheukhat hi an dihlak si loin an zia a ṭha lo i an an hruaitu zong hi an kan neng ngai. An thei sila thei ko hna seh thil sin tang le kam an pe chap hna lai. Yeyin peng khuate pahnih i a ummi PLLA sakhan an luh hnawh i PLLA ralkap pawl a kan bawmh a kan bawmchantu tualchung mi hna inn pawl zong an luh hnawh. A cheu cu an tlaih hna i bia an hal hna. PLLA ralkap pakhat i a nu pakhat zong meithal in an ṭhipphai i an kalpi. Nizan zun 21 zong ah khan Yeyin District Command hruainak in zun 21 zong ah khan Meyin District Command hruainak in ralkap thazaang 500 hrawng nih Tongthah pengum PLLA sakhan an kulh i thilri chantu kan ralkap pahnih zong tlaih an tim hna tiah PLLA nih an langhter. Cu pinah PLLA, PLLA nih kan tlaihmi hna dalan pawl zong an thilri pawl he anmah sinah ap ding in le Yezin pengkomh chung i PLLA ralkap vialte chuah dih ding in nihin zing ah cu ahcun ca a kan kuat. Cu hlan zongah PLA nih kan tlaihmi hna dalan pawl cu an sinah voihnih tiang kan ap cang ko hna. Atu zong kan tlaih chapmi hna dalan pawl an sin i ap ṭhan kan i tim lio ah ṭhipphainak bia an chim i ralkap thazaang hmang in a kan buai hnawh ruangah kan rau deuh hi a si ko. NUG cozah phunglam he rian kan ṭuanṭi khawh nakhnga kan si khawh chungin kan i zuam cuahmah lio ah thazaang tampi he atu bantuk in kan ralkap sakhan an luhhnawhmi le Yeyin pengkomh chuahtak ding in a kan fialmi hin cu zeiti hmanh i a kan cohlan kho lo. Hin kong he pehtlai in dothlennak hriamtlai phu hna kanmah le kanmah karlak ah cehmainak he a phichuak kawl a herh i kanmah lei nih cun zeitik hmanh ah meithal kan puah hmasa lai lo tiah People Liberation Army PLA nih an thanmi ahcun an langhter chih. Le ka zawn hi kha nan thei ko. Ke cu piating ka chim ko la PDF cheukhat an cawlcang an cawlcang an cawlcang dan a dik a dik ti lo. NUG tangah ummi an si. Anmah le a ṭang lomi paoh anmah le a um lomi paoh hramhram i va kal hnawh i va ti ve vai kha meithal le va ṭhi phuai kha phung a si tin ka ruat lo e. A si khawh ahhin cun bawn kar ah phuai poah ah ralhrang le an fonmi zong hi an mawh lo. A ruang cu amah te hriam an tlaih ve ko mipi ca do a thlen an tuah ko. A si khawh cu a nemnak va chim hna selaw a nemnak an duh lo sile an duh lo ning kha thil kha kal ding si ko. I hramhram in tikhan atu zong an chim ko cu PLA, PLLA nih NUG ralkap dang he rianṭuan ṭi de um ṭi ding in kan ti ko nain anmah nih a kan ṭhiphuai cang ca an ti i an lungthin ah fahnak an pek cang hna cu. Le zeisi poah hi bantuk thil tete NUG ralkap nan tuahmi hin cu a tlawm ti lo. Tlangcung hriamtlai cheukhat cungah si loin lawng si loin mipi zong a herh lo ah tangka an hal hna i a herh lo ah an cungah thil an cawlcang ning pawl ka theih pah caah lung a fak ngai. Le zeisi poah ah tlangcung hriamtlai zong pakhat le pakhat an rem khawhnak ding caah le an hmuh thiamnak ding caah thlacam zong bawm hna usih timi kha van chim chih ka duhmi a si. Kanmah le kanmah hin tluk kan ral tei lo lio i kan i buai peng, i ti hram peng, i kalu lak hei ti, i tha hei ti, i tlei hei ti, khat le pakhat le pakhat i tlei piak, i vuak hei ti pawl lu lak ruang i tu kan buaimi cu mipi zong ha caan ahcun nan lungdong mi hi nan maw bak lo. Na sinain zeisi poah ah dothlennak kan tuah lio si. A phu a phuai phuai in kan um cio hna ti. Group group in kan um cio hna i hi bantuk in cu a caan ahcun a um phung le a caan phung cu a si ko. A ruahzia tu kan umnak cio thiam hna usih timi kha chim ka va duh mi si. Kha zong kha thawngpang chia thawng si ṭheo a si ho ko. A dang ka lut ṭhan hna lai. Yepeng tualchung mi panga sac ralkap nih an tlaih hna hnu ah tuksapur in an thah hna timi thawngpang chia kan theih hoi. Tualchung mi ralhrang nih an tlaih hna i panga hranghram in an thah hna. Thil sining tung le kan zoh tu hna lai. Mewe ramṭhen Yempeng chungah rallam sialmi sac ralkap pawl nih thinlung lei damlonak a ngeimi pakhat tel in tualchung mi panga cu an tlaih hna hnu ah an hrem hna i an thah hna kong We Love Yain nihin June 23 ah an thanh. June thla thawk khan Meiṭila hrambunh Division 99 le Pakokku hrambunh Division 1014 in rallam sial ah a chuakmi sac ralkap pawl nih June ni 19 ah Kamah hmunram in Yein peng thlanglei an luhhnawh i Ṭuaimah Pyisawṭhi khua ah hrambunh in Yein peng thlanglei ah cun pehzulh in rallam an sial tiah theih a si. Rallam sialmi sac ralkap pawl nih cun Tharsi khuami U U Win Sho kum 30 le kum 60 le kum khat, Han Shi Khan khuami U U Min Oo kum 56, Myo Yin khua i thinlung lei damlonak a ngeimi Caw Lwin kum 40, Meiṭila khuami Ko Nay Zaw kum 32 le Meiṭila khuami Ko Min Min Oo kum 33 tiin an dihlak fonh sualnak ngei lo tualchung mi panga an tlaih hna i an hrem hna hnuah tuksaphur in an thah hna. Rallam an sialnak lamthluan ah An hmuhmi hna paoh atu bantukin an thah hna hi a si. Cheukhat ruak cu an namh ngai cang i lak awk an ṭha ti lo. Atu i rallam sialmi sac ralkap pawl nih cun June ni 17 zongah khan Mejito khua zongah an luhhnawh i tualchung mi hna umnak inn 200 leng motor pakhat, vawlei cawhnak seh pakhat, leithuannak seh pakhat, tongbeng cycle pakhat le motorcycle 17 tel in tualchung mi hna inn le lo pawl zong an khangpiak hna tiah We Love Yejin nih an thanhmi ahcun an langhter chih. Le kha ka hin zeidah va langhter ka duh ti ahcun hin tluk in mipi cungah a sualmi tuksapur a kan thattu inn le lo kan khangpiaktu ralhrang lei an dawh a ṭangmi kan um rih le ralhrang he um hi a ṭha deuh la kan ti cu. A zei khua khi dah Chinmi kan ruah timi kaa fiang lo. Le zei si poah ah zei ti awk ṭha. Teinak tu kan hmuh khawhnak ding caah ṭangrual ko hna usih. Tutan a tuarmi hna mipi le khua hna an ngaihchiatnak kan umnak cu hrawmpi hna usih law kaltakmi chungkhar Pathian tu hnem ko hna seh timi ka chim ka van duh. A donghnak an kal hna lai. Moniwa peng Menuwa PDF chungtel pakhat sac ralkap sinah a fonh. A tangmi dang zong tlaih hna ding in sac ralkap an forh hna. Shehan ramṭhen Menuwa peng ah hrambunh in Pauk dothlennak ah a cawlcang cuahmahmi Monaya PDF chung chungtel pakhat cu sac ralkap sinah a phone i an ralkap pawl tlaih hna dingah sac ralkap pawl an forh hna ruangah ralring tein um a herh kong Monywa Nai King nih nihin June 22 an thanh. Nizan an thanh mi si mu. Monywa PDF hruainak tang i a ummi Monywa Nai King ah ralkap a ṭuan liomi Alon peng Sawphio khuami U Sal Law fapa Tawnggi Sang Win Thu cu kan ralkap thilri pawl he sac ralkap sinah a fonh. Cu pinah dothlennak hriamtlai phu hna cawlcangh ning vialte zong sac ralkap sinah a chim dih i sac ralkap nih tangka case sing 300 laksawng an pek. Cu hnu ah amah pumpak nih a hruai hna i dothlennak hriamtlai phu hna tlaih ding in timhlamhnak a ngei. Cucaah amah a hmumi nan um ahcun amah he sac ralkap pawl he fakpi in dantatnak pek an si khawh nakhnga thawng na kan thanh naklai kan i nawl ko hna tiah Monywa Nine King nih an thanhmi ahcun an langhter chih. Monywa Nine King in ṭuanvo ngeitu nih cun a luancia zun thla a zarhhnihnak chungah khan hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralkap pawl sinah a phone hi a si i zeiruangah Atu bantuk in a phone timi kong tu cu dikthliar in kan hngal kho ve rih lo. Amah lawng nih a hngal lai. Atu tiang ahhin cun a dang kan ralkap hna a lemsuai khawhmi an um rih lo tiah a chim. A luancia June thla a zarh hnihnak ṭhiam ah khan Monaya peng ah hrambunh in Pauk dothlennak ah a cawlcang cuahmah vemi Ikal PDF hruaitu Kaw Lin Yaw cu leirul a tong i a nunnak leirul a tong i a nunnak a liam tiah People's Spring nih an thanh. Le ka zong zeidah van langhter ka duh ti ahcun atu lio kan dothlennak kong he pehtlai in ralhrang lei ah a fawnmi tete in pakhat nih caan um pah hna. Lahin pawl nih he kan ralkap hna an umnak le ṭhutdir dan le cawlcang ning pawl he hmunkip ah kip ah thawngpang an pek hna i ralhrang nih drone le jet fighter pawl bom a thlak ning kha si. Le keimah ka hmuh ning in Chinram hin tluk i tukum ah a kan nam khawhmi hi ruah awk a um ngai ka tim cu zeidah a si tiah cun atu NUG ralkap he buainak a tongmi nikum i Bonaka Bonaka le Phoi pawl an i phone hnu in khan ralhrang nih kan sining hi an theih pah rua i Chin Chin hriamtlai hi a kan nam rua tiin ka ruah. Zeitindah mipi nih lei nih nan ruah ti ka thei ve lo. NUG ralkap he i te hmu thiam lo ruangah Bonaka Bonaka le a phoi cheukhat ralhrang sinah an phone kha mu Kalaymyo le a um i an phone hnu ralhrang nih biatak tein Chinram ah kan nam i kan ṭhuat le kan lung kan umtu ziaza kan rem lonak CC chungtel le CB chungtel kan rem lonak ZRA te pawl he kan rem lonak le kan cawlcang ning le kan thazaang tete hi maw ralhrang sinah a chim dih i ralhrang nih Kan thazaang le kan sining le kan ruahnak a thei ruangah hi bantuk ah kan nam ti awk in a um. Le zei si poah ah tuzaan le kan ruah khomi cu hi vial siseh law thawngpang tete a thar um seh update ṭhan kho kan zuam te lai. Mipi ralkap zong fimkhur kan hau taktak, mipi le zong fimkhur kan hau tak ti ka bia ka dongter. Have a God bless you all.